Désolée. Je pensais pas à ce que j'ai dit. Je suis désolée, papa. Je me sens nulle de t'avoir dit tout ça. Puis je sais que t'y es pour rien. J'aime pas quand tu dis rien. J'aime pas quand tu dis après tout ce que j'ai fait pour toi. C'est pas bien de dire ça à sa fille. Qu'est-ce que tu crois? Que j'ai fait ça pour te faire du mal? Mais j'avais besoin de savoir. Tu peux quand même comprendre ça. J'avais besoin de savoir. Alors oui, j'ai fouiné dans votre passé, j'ai posé des questions, j'ai foutu un peu la merde, enfin j'ai foutu carrément la merde. J'ai dérangé tout ton petit monde. Mais j'avais besoin de savoir, je savais plus qui j'étais. Tu peux comprendre ça. Et puis c'est pas vrai que t'es plus rien pour moi. Mais je t'ai pas tout dit. Non seulement je sais, mais je sais qui. Je l'ai rencontré. Je comprends que t'aies rien dit. Je comprends que t'aies pas voulu que je sache. La vérité, c'est que t'avais trop peur que je me mette à le préférer, lui. Mais moi, j'en ai rien à foutre qu'il ait réussi. Mais moi, j'en ai rien à foutre qu'il soit mieux que toi. Parce que c'est toi que j'aime. Je t'ai dit des choses horribles parce que j'étais tellement en colère que tu aies pu manquer de confiance en moi à ce point. Que tu aies pu penser une seconde que je le choisirais lui. C'est toi, mon papa. Avec une France partagée en deux, Jacques, hein, ça sera couvert au nord d'une ligne Bordeaux-Lyon avec quelques gouttes de pluie en Manche et puis beaucoup plus au sud.